Тӗп хулара паянтан 15-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус рейсӗсене пӑрахӑҫланӑ. Вӑл уйрӑмах Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакансемшӗн меллӗ пулнӑ. Ҫак улшӑну мӗнпе ҫыхӑннӑ тата пассажирсене мӗн хумхантарать? Леонид Петров корреспондент тӗпченӗ. Мошкасси, Чӑрӑшкасси, да? Шанары, Илпешши. Илпешшисем вообще питӗ инҫе утаҫҫӗ, конечно. Янашкассисем килеҫҫӗ, да. Янашкассисем тоже инҫетрен утаҫҫӗ. Пурте ҫак остановкӑна килеҫҫӗ. Пиллӗкӗртне 20 минутра пӗрремӗш рейс пулатчӗ. Унта ларма вырӑн ҫуккӑ, пӗрремӗш рейспа ларса каятпӑр эпир. Эп хам, например, пиллӗкӗртне 50 минутри автобуспа ҫӳреп. Тоже унта ларма вырӑн ҫук. Ял халӑхӗ ахальтен мар хумханать. Ку таранччен вӗсем Чӑваш автотранс предприятин пысӑк автобусӗсемпе усӑ курнӑ. Пӗрре ларса хулан тӗрлӗ кӗтесне ҫитме пултарнӑ. Ҫул укҫине те пӗр хут кӑна тӳленӗ. Хулана ҫитиччен, ӗҫе ҫитиччен пирӗн халь икӗ хут тӳлемелле пулать. Малтан эпир тӳленӗ 14 тенкӗ ЕТКпа. Хулана ӗҫ ҫитнӗ. Халь, халь получается 177-мӗш маршрут ҫӳрет пирӗн. Эпир унта 19 тенкӗ ЕТКпа тӳлемелле. Кайран 20 тенкӗ аэропорттарин ҫитмелле. Кайран тепӗр маршрут ҫине пересаживаться тумалла, тепӗр хут тӳлемелле те пирӗн. Анчах ӗҫе вара эпир ҫитетпӗр. Уйӑхлӑха пирӗн малтан тухса кайнӑ 560 тенкӗ анчах. Халь шутласассӑн 1760 тухать. Вӑл разница 1200 тенкӗ. Чӑваш автотранс пӗрлешӳ йывӑр лару-тӑрура пулнӑран ҫынсене турттарассипе патшалӑх предприятийӗн тивӗҫне халӗ предпринимательсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗньялпа тӗп хула хушшинче 177-мӗш автобус ҫӳреме тытӑннӑ. Анчах та вӑл пассажирсене аэропорт чарӑнӑвӗ таран ҫеҫ илсе ҫитерет. Ирхине килтӗмӗр, 15-мӗш килнӗ маршрута вӗсем ҫавӑрса ячӗҫ, пире лартмарӗҫ. Эпир вара ларса карӑмӑр ку маршручӗпе. Мӗншӗн лартманнине курса-и? А хуҫисем машинсемпе килсе ларнӑ ирех. Миҫемӗш маршрутӑн хуҫисем? 177-й маршручӗ. Но эпир аэропорта ҫитсен пӗлтӗмӗр, 177-мӗш маршрутӑн хуҫи вӑл, получается, 50-мӗш маршруткӑн хуҫийӗ. Ял халӑхне ҫӗнӗ маршрутри автобуссенче вырӑн сахал пулни пӑшӑрхантарать. Питӗ нумай шкулатсем, шкул каҫҫӗ. Ман внучкӑсем, внуксем, вӗсем вӗренеҫҫӗ. Шупашкар патӗнче 37-я школа пур, ҫавӑнта вӗренеҫҫӗ. Ирпе тоже питӗ япӑх кайма, потому что рабочисем кунта питӗ нумай пухӑнаҫҫӗ. Ӗҫе каймалла пурин те. Ват карчӑк-кӗрчӗксем те каяҫҫӗ, вӗсем тоже вырӑн парас пулать. Чӑваш автотранс предприятин икҫӗр техникине усламҫӑсене тара пама йышӑннӑ. Водительсем хӑйсен малашлӑхӗ пирки татса калаймаҫҫӗ. Халь пока административный отпуск сезон тӑваҫ, ну, кайран по сокращению, по-моему, получается день. Ҫавӑн пек калаҫ. Вроде бы. Урӑх ӗҫе каяс плансем пур-и? Каяс плансем пур, но пока подождем. Каҫса та блин, шырас все равно. А, ӗҫне шыраса-и? Пока ҫук. Ну, кӑларса яратпӑр тесе вот каланӑ сӑмахсем пулса-и мӗнле? Ну, мӗнле кӑларса яратпӑр? Вӗсем просто организация хупӑнать, все, банкрот. 15-мӗш маршрутпа ӗҫленӗ водительсем шӑнкӑравласа пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ лару-тӑрупа кӑсӑкланнӑ хыҫҫӑн вӗсене административлӑ отпуска яман, урӑх маршрутсем ҫине куҫарнӑ. Ҫапах та рейса тухасси паллӑ мар. Ку кӑткӑс ыйтӑва эпир асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.